Хириял магӀарулал, гьаб сагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго ЧӀарада районалъул ХӀурухъ росулъа Сайгидил АхӀмадихъ. Гьев чияс хъван буго лъикӀаб гьадинаб тӀехь «ХӀурухъ росдал тарихилан». Гъоб тӀехь нилъеца цояз цӀаланиги, цояз цӀалуларо, амма бокьилан жинцаго гъоз бицинзе цо дагьаб-макъаб жо нужерго росдал. Гьаб тӀехь бугоха, дир гьудул, гьаб росдал хӀакъалъулъ. Цебехун нижер росдал букӀараб тарих хъвараб тӀехь мажгиталда дол тӀахьал рухӀул заманаялъ бухӀун ун батана. Гьанже росдал лъикӀаб, цебехун гӀемерал цӀарал чагӀиги жанир ругеб, цинги кӀудияб мадрасаги жаниб букӀараб гьадинаб рос бугелъул гьаб. Гьаб тарих ракьулъ ин тезе бегьуларин абун, цо дидасан бегьараб къагӀидалъ, дунго литераторги гуро, дун математик вуго. Гьанже кин бугониги, гьанже дидаса бажарараб къагӀидалъ гьаб цо тарих чӀаго гьабила, хадусеб гӀелалъ гӀей букӀинин абун дица данде бана гьеб тӀехьги. Гьениб буго тӀоцебе гьаб росу бижиялъул хӀакъалъулъ. ТӀоцебе гьаб нижер росу гьанив щвезегӀан кӀиго-лъабго бакӀ хисун буго алъ. Цо бакӀ Мудба, Зизи-Бизихъин абун буго бакӀ, цебе гьаб росу букӀараб бакӀ, добасан цинги МачӀал абун цоги бакӀ буго, добе бахъун буго гьеб, добасан ахиралда бахъун буго гьанибе. Гьаниб Рулдаса вуго Закария абун гъова, Кизилюрталда вуго школалъул директор. Гьес хъван буго цо информационный, щиб, бюллетень гӀадин жо буго гьесул тӀехь цо. Гьениб хъван буго гьаб ХӀурухъ росу бугила бищун цебесеб росу, хабалаз ругел жаназда балагьун жо гьабун хъвараб мехалъ, ЧӀарада районалда бищунго гьедин росу батана гьабин абун. НекӀсияб росу. НекӀсияб, цӀакъ некӀсияб росу. Гьанже дос хъвалеб буго 1306-абилеб соналда батанила жинда гьаниб занайин абун. Но гьеб зани бугеб заманалда щвезегӀанги рукӀун ратиларищ гьанир гӀадамал? Цинги цӀакъго цебего дора занал гуребги гьаб росуда гъоркь гъоригӀанги ружей хобал рукӀараб бакӀ. Цинги гьединаб кӀудияб росу буго гьаб. Гьанги гьалъул хӀакъалъулъ хъвалеб буго, Мачульский абун вуго имам Шамилил заманаялъ генерал Розен, Кавказский корпусалъул командующий витӀун вукӀун вуго гьанив Мачульский абурав чи жасуслъи гьабизе. Гьаб Дагъистаналда Шамилие кьезе къуват бугеб бакӀ балагьизе. Цинги гьес киса-киб хал гьабун буго, гьес хъван буго тӀехь, гьеб тӀехьалда буго хъван, гьаб росдал бугила 200 цӀа ракӀги, цинги гьаб росу бугила ЧӀарада районалда бищунго кӀудияб росу, гьалда хадуб кӀудияб росу буго Рилъаб, цинги хадуб Гьочобин абун. Гьеле гьедин бакӀи бугелъул гьаб, гьанже гьаб росдал цебехун жаниб мадрасаги букӀун буго гьаниб, диванханаги букӀун буго гьаниб, цинги гьединаб росуги букӀун гьалъул хӀакъалъулъ. Гьанже хадур росдал гӀолохъабазги цӀа дуниялалде цӀар рагӀизабуна гьалъул хӀакъалъулъ МухӀаммад-ханица, ХӀасратица, цинги дова штангистов цо Амирин абун, Азизов Амирин абун, рекордсмен мира, цинги цо гьел гьединал чиял цӀаралги рагӀизаруна. Гьанже гьадин росдал гьаб тарих ракьулъ ин. Нужер ругоха, тӀоцевсе нужер гьав спортсмен ккола ХӀасрат МухӀаммадов, гьадув гӀарацилав МухӀаммадхан, ну, Олимпиялъул чемпион ХӀайдарбег ХӀайдарбегов, ну, ХӀайдарбег вукӀана, гъосде дица абула кӀиго нуха Олимпиялъул чемпионила. Щайгурелъул доб заманалда ХӀайдарбег вахъинчӀого вукӀинзе кинабго дуниялалъ къеркьей гьабуна. Цо чемпион гӀолила Россиялъелаги абун. Доб мехалъ щиб гьабилеб? Ну, Аллагьас додин хъван букӀун батилаха. Гьебго къагӀидаялъ гьев ХӀасратгун МухӀаммадханги дицаги рикӀкӀула кӀичӀул Олимпиадалъул чемпионаллъун. Щайин абунани, ХӀасрат вукӀана жеги кивгӀаги гугаризе лъугьун хадуб къечӀо гугарухан. Анлъго нухалъ Гьалелевский турнир бергьана мунагьчо. Анлъго нухалъ Гьалелевский турнир бергьарав. Гьаниб Россиялъул СССР-лъул первенство бугеб мехалъ, дав Леван Тедиашвилигун данде ккарав чи гьав, 5:2-ялда гьав бергьунев вукӀана. Ахиралда гьасул виххун гьанисан. Гьав, ну, талихӀ къейхан жа гьаб цо. Да, гьеб нилъер насибаб гьечӀеб жо. Гьасие доб талихӀ къейчӀоанин, Леван Тедиашвили нух букӀичӀо чемпионаталда мирала. Гьеб гьанже дов Александр Медведевсул призовлъи соревнование дурал ругеб мехалъ Минскиялда. Дове данде ккарав ХӀасратгун Болгариялъул чемпион, олимпийский чемпион мира. Гьанги ХӀасратиз дов гӀодовлъун дова. ЦӀарго лъарарев, кивгӀаги вукӀичӀев гугарухъан жив гӀодовлъунарев виххун хьухьул хутӀун вукӀуна болгарав. Гьанже гьев цо дова кӀиявзеги, гьав МухӀаммадханги цадазда абуна абун тезе, кӀицӀал чемпион рикӀкӀунин дицин абун. 76-й годалда, 976-й годалда, Олимпиадалда бергьарав чи гьав ине кколаан. Гьав витӀичӀого, дов Новожилов абун вукӀана Петербургалда. ВукӀана, Виктор Новожилов. О, дасул. Ну, гӀурусал хали, гӀурусал. Дасул качал гӀемерлъун, гьасдасан къолев вукӀарав чиха. Лъала. ВитӀарав дов дове. Дова дов Петерсон абун гьес тряпка гӀадин мерхьун кӀекӀун тана дов. Лъала, гьеб лъала. Гьанже доб Гошоналъ бачӀараб Америкаялъул национальная команда в составе двух братьев, Петерсонги, кӀиего вацалха, кӀиего вацалха. КӀиего чемпионал. Цояв вукӀарав ХӀасратил вещалда, цояв вукӀарав гьав МухӀаммадханил вещалда. КӀиялго гӀодовлъун. КӀиего гӀодовлъур, ХӀасратица довго гӀодовлъурав. Гьеб лъала. МухӀаммадханца гьавго гӀодовлъурав. Лъалин дида гьеб иш. Гьеле гьедин чагӀи ругелъулха. Гьанже гьелъ, ну, гьав ХӀасрат гьев кутакалда авлахъабазеги вокьулев, кутакалда магӀнаги бугев, бергьарав авлахъанчи вукӀана, гугарун хадув гьев лъидасаго къечӀев чи вуго гьев жеги. Лъала, лъала, лъикӀав, живго гӀадан хӀисабал, дир гьудул вукӀана гьев лъикӀав. Гьанже лъикӀав дир гьудул гьамал вукӀана. ГӀемерал руго гьесул, сагъал адамал гьесул гьудулзаби гӀемерал руго. Цинги цо гьанже нилъеца цо суал дуйги кьезе ккола. Дуца абуна мун литераторги гурила, мун вугила математик. Школада чан соналъ хӀалтӀарав? 57 соналъ. Вагь, гьудулав чи, цинги 57 соналъ гьеб школада хӀалтӀарав дуй народный герой, герой гуро, Герой труда Дагестана кьезе ккелаха дуе. Ну, заслуженный учитель республики вуго дун. Ну, общественный наградаги букӀинзе ккеларищха дуе? Гьанже общественный наградаги гьанже гьеб, Ну, цӀар рагӀарав чиясе гьеб кьезе ккола. Дир гьанир гӀемерал грамотаби жалги руго гьеб олимпиадалда лъимал хӀадур. Школада чан, нужер гьаниб чан класс бугеб? Гьаниб микьу яги 11? Гьаниб росулъ ункъо класс гурун букӀинчӀо. Гьанги магъар букӀана 11-летка, гьоркьохъеб школа, гӀириб, цинги. Мун цинги гьанив щукӀара, магъаравищ хӀалтӀара, магъар? Дун хӀалтӀана районалъул батӀи-батӀиял школазда. Дун хӀалтӀана, гӀемерисеб мехалъ магъар хӀалтӀана. Ахирисеб гӀодов чӀейилда цеве анкьго соналъ, ну, 2001 абураб соналъ гӀодов чӀун вукӀана дун, гьанже лъималги гӀун, гьанже эмен дуе гӀела, цинги гӀодов чӀайин абун тун букӀин хӀалтӀи. ЧӀуриб кӀудияб школа гьечӀищха гъаб? Гъова математик йикӀарай гӀадан декреталда уней ятун, гьалъухъ букӀараб 11 класс хутӀун букӀун буго. Яги математика цо гӀайчи доб класс лъикӀаб гьечӀин, амма кодоб босуларо. Гьанже заванаялъ ахӀун бачӀана, цӀакъ къваригӀун вугила, вачӀайин абун. Гьев, гьанже дун херлъун вуго, дие гьеб къваригӀун гьечӀин абун ин чӀужун вукӀана. КӀиабизеги цо гьанисда гъой аре, цо гӀагар яс учительницайин жирдайги, почётный преподаватель ЕГЭ России. Гьанже далъа гьарун бачӀана, цӀакъ къваригӀун вачӀа абин абун. Щвана гьасухъ гъой жани, гьанже 23 абули январь буго гьаб. Гьанже квер босун гӀодов чӀел, ле-ле-ле, вилълъа, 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 дарс кьезе ани абулеб гьас дида. Ле, мун гӀантлъун вугищ, дуца бицунеб жо щиб? Дун гьанже херав чи, дица рокъов квен къелищ? Чан сон? Гьаб 71 годалъ, гьанже дун чан сон букӀун, до 34 год рождения муха дир. 34-й? Вах, дур вообще 90 году сон бугоха. 92 сон буго гьанже дир сан. Июньалда тӀубан 91. Гьанже цоги суал. Нилъер букӀана хабар тарихалъул. Гьанже, АхӀмад, дуда лъалищ нужер гӀадамал киса рачӀарал? Нижер гӀадамазул рачӀараб бакӀ лъачӀо. ЛъачӀо. Цо бицен батун букӀана, кидаялиго доба ЦӀоралда, гъолода, доба магӀарул росу, цо кӀудияб росу бухӀун, цӀаккун дорасан рукӀарал чагӀи, гьанирехун рачӀун, гьанир лъабиде рикьун ругин гьелин абун, цояб нижер гьанир ХӀурухъ росулъе, цояб Рилъаб, цояб дора Лъалухъа абун буго доба цояб росу. Лъала. Гьадав Лъалухъе, гьенир рикьун ругел лъалагин абун цо гьединаб бицен батун букӀана дида. Ну, гьелъул битӀа-тӀекълъи гьанже кисахъ балагьила, гьеб дида лъалеб щиб букӀичӀо гьелъул. Гьанже щибха, АхӀмад, баркала, сахлъи кьеги, дие кьураб, нилъер гарачӀвари, лъикӀаб гарачӀвари букӀана, спортги нилъеца щиб гьабуна, спорталдаги хурхараб бицана. Гьанже Аллагьас сахлъи кьеги дуе 100 сонилаб гӀумру. Гьанже Аллагьас дуеги сахлъи кьеги, кидаго гьедин къваригӀараб бакӀалдаги щвезе, цинги гӀадамазул магӀна гӀери, дудасан кӀудияб пайдаги букӀиларищха гӀадамазе, цинги гӀадамазул лъалеб буго, гӀадамазул гӀумру, ахӀвал-хӀал, цинги гьедин жо лъаялъе кумек гьабулел чагӀи ругелъул нуж. Гьеб бицин-кициналъ гьелъ, нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги кидаго гьабулебщиналъе. Аллагьумма амин, дуеги сахлъи кьеги. Гьанже гьагъаб тӀехьги дуе сайгъат гьабилаха дица гъубаса, дуе къваригӀараб тарих батани, МухӀаммад-ханил хӀакъалъулъги буго гъуба, ХӀасратил хӀакъалъулъги буго гъуба, цинги росдал гӀалимзабазул цоги-цоги лъикӀал чагӀазул, росдал гӀурхъи рахъалъул, цинги БичӀчӀана. Буго. Сахлъи, сахлъи, къабул гьабула дур тӀехь дица. Сахлъи кьеги. Аллагьас дуе сахлъи.